nangkelo-i ateng alam an. Neli men ke Dorsing Terang, Amlukhi mate Rongphelu Rongpimplam asorkari gaonbura lo. Si Bapuram Terang, ini aboha ke labang ejam, lapu Dhansiri neli kisam asor ke kali. Sitame alongle abang neli kisam mate neli area alongsi alangli longle do. Pen alangli alongle kachini do ateng te pini chek choi chom segun ta pini thetanglo. Pen ke hidi ta asapso do lapuson alongle, apotsi arnisi ako alanglitum asorkari gaonbura Ingti Sangho pen neli along vang. Lasi alanglitum methang alongle patta klemkledet, lasi patta chiklemji pusi neli along vang. Amatsi choklo, labang ke mesen alam lo pulo neli ta. Sitame ako alangli abang ako ison alamthe nangkethan unju abang ke anu kaprek si amonit neli longle along patta klemdet pusi nangchethan unju. Amatsi labang ke sabo sungkrung alam lo, sita labang ke chingki chethan pen ten meeting lo pu amatsi lapusonsi than thulo, amat arni hot lo. Ke la ahemphu bangkethom pusi pu, alongle la alangli aplot alongle along ahemphu patta keklem atum bangkethom pusi pu. Neli ta non nening avedetlo, chinidetlo, sita laso angbong pen Hewali pu apatta do, apalang apatta do pulo. Si laso apatta abang ke kadokave aphan abang ke chingki laplo pusi pulo. Neliphan ta nangpachetong. Sita neli an chingkidun rere. Sita patta Hewali apatta do sita Hewali aphan ke chetongte pusi neliphan nangpu. Si klemrappet nangkokji apot lasi bo jongsi Hewali abang lam nangbikok, pini siksak dakji pulo tangte neli mate Bapuram Terang lapen ke sorkari gaonbura Ingti Sangho alanglitum sita si neliphan nangchechak tekanglo. Jongsi penap arni pini alam akut pini pina kasiksak tora dochet pulo tangte mo alanglitum si a-responsibility che-enpo, alanglitum si problem si solve pusi alanglitum abang kechechak tekang neli lo. Lasi pini arni sitame laso alamthe non nangklangroklo. Alamthe, mane alamthe nangklangrok ajoine pini alanglitum si responsibility alanglitum si che-en vek nangkokpo. Lasi neli jongjong sorkari gaonbura ahok lo, neli area lo, aphi sita neli rideng along avedet asonsi neli chetheklongkoklo, athe a-responsibility alanglitum si che-enpo pulo. Laso responsibility ke-en mate kachechak kepaplengji aphansi neli apor chohongde, la-an pen neli lamthe karok. Alongle pen nar alongle neli. Labang ke Rongplimplam lo, Jamuna Ingti arong athengno lo he. Acha, mo pen Hewali Ronghangpi pu aphan abang ke ripiklo, ripiklo pu kiri ba sitame chetongtedetlo ave. Hor aso si non nangli si penang apatta ka-issue tekang hor dak. Hor aso si nelitum sitame, neli post sitame, 1992 si neli post chevoi pina apotsi laso apatta arta sitame ong-ikpiklo. Lake laso apatta abang ke Babisa Terang sitame alangli sitame ARO nangman melang, laso aphrang ahut pensi laso apatta abang bonai. Lasi lapulo nelitum alongle nelitum kachechini abang ke neli po chevoidet pen sitame neli pai ke neli bosor. Nelitum laso atovar abang aha joa kuripik. Si halaso ahut sitame laso alongle neli pai nelitum abang nelitum aphan nangjong tekang titi. Dak henlo nanglitum alongle pu nangjong tekang titi. Anke jitu non kipu damji alamthe abang ke lalo. Laso ejeng abang ke aphrang pen sitame ingrampik. Nanglitum kadokave rat sitame chini, aphrang pen sitame laso Manja to Dillai adak ke ingrampik. Sitame non four lane vangji pu along abang ke kadokave sitame kachepang. Habil haram adim sitame chepang. Lasi lapuson kisuman dak departmentally kechokche pu nelitum kethekdam long abang lalo. Nelitum apatta adak labang ke 115, settlement abang ke, revenue abang ke 102 lapu le. Si anke nelitum aphan patta akeding abang ke chokche pulo, patta kethi ta nai pulo, amatsi neli pai sitame patta kethi kabonai aphan police verification gute base kurisi patta xerox pisi alangli dak Land and Revenue Department along patta aphan apply lo. Sitame halaso nelitum aphan patta nangpi abang ke akaprek adak nangpironglo. Map ateng pulote nelitum ke 115 lalo. Sitame nelitum aphan ke 156 adak nangpironglo, lake map along sitame ave. Map along avedet voiphit sitame alanglitum nelitum aphan abangke 102 apatta abang nang-issue-det. Si kosonsi nang-issue-det lo ma? Halaso apatta adak abangke akaprek amalik do. Lasi halaso amalik abangke nelitum aphan case nangpipo lo. Lasi once upon a time neli abang lapu chihum story abang ingthumbom, ingthumbom, ingthumbomlo. Amatsi SGB along an sitame abang, SGB along abang nelitum chingki chethanlo, alangli gute story thanlo, yes. Bapuram Terang abang neli along vang. Halaso do abang neli along vanglo. Amatsi Bapuram Terang abang nangpulo, je nangli mami Sewali Ronghangpi abang ribom, ribom, ribomlo. Sitame longledetlo pusi alangli Bapuram Terang ahin pen jailo pusi neliphan nangpulo. Lasi mo arnisi jongsi problem dokok pulote laso problem malo chendeli pulo. Bapuram Terang abangke SGB aphan kachethan pu alam abangsi neliphan SGB abang nangthanlo, neli Bapuram Terang si chendel ikpo. Mo in case Sewali Ronghangpi jongsi vang pulote alongle abangke neli chipidetpo pusi alangli SGB abang neliphan nangjaidunlo. Laso alamthe jaisi neli abang sitame konane kacheklem neli dokok pusi neli sitame che-file-lo, lasi nanglitum media aphan sitame ahok alam pima, laso enquiry aphansi nanglitum aphan nangchophalo. Lasi nelitum apatta xerox sitame nanglitum aphan nangpipo, lake nelitum apatta kebonai arta lapen application mentu si nelitum kipima. Laso abangke nanglitum theklongpo, lapen patta adak 126 adak abang ave sitame nelitum aphan non aphi